Tenap pu ngaolan üwangpa me, Assam me Hojai she minpu district me, meinyu 38 jingwoi she, train, hatüo kahtok len ne teppu hüke toiyangki sheyangki. Kahtok len yepa brake tikshipu hüyangpoi train-a mok she yelak okpu jingne she, hüke-a, hatüo meinyu 38 tengoi she, iman hatüo kahtok len kemlak, hatüo yan, hatüo track she, English ngao me inang, hatüopa track tang me ongyange ngohpu jingne she, hatüo konyepa brake tikyapoi shitte shinne winpu-a, meinyu 38 tengoi she, hüke toiyangki she ipu china tamnang. Tüo jingne, menyih train me kempulan yonge late te shaoshi-e, hüke-e kemyangki she ipu jaiyangki. Aoyin menyih kahtok len me kemyapei iman experience ne meng ngohlak, iman-e shinge ngohlak, tüo jingne she üwangpa ngaolan me hatüo china tamnang. Tenap pu ngaolan nyi shepupa me, hatüo Wokha district me, phao meinyu peiyange, hatüo yengkong piong teipu, mapu, shemelam pe tei haliha, ünyu, ja phei ja she me hipak yong yak tüo jingne yelak, ünepa jam no, phante yao jong shemelam pe, hüke mengpu jingne she, hatüo Wokha district me ngohpu kahtalan-e, sokali kahtalan te, yoppe toyangki sheyangki, hatüo iman-e hatüo mengpu jingne she, hatüopa compensation tüolak jingne she, tüote, sokali kahtalan peiyange, hanghepa photo yiplak-e yipyange, taiyangki sheyangki, tüote, hatüo Wokha district, hatüopa aoyin jing me, hatüo phante yao jong üno, shemelam pe ha-a yinglak teiyang ngohpu, hatüopa farm she English ngao me short me nang, hatüo meng yawe, mengpu jingne she, hatüopa te mamshe, action yak jingne she, sokali te iyangki sheyangki, hatüopa jing chairman kaiye, hatüopa kahta üyin taishao me, mamshe sokali-e, hatüopa te hanghepa action yahlak-e, hatüopa sokali yahlak jingne she, hatüopa jing chairman pa kaiye, hüke request ne mengpu ke china tamnang. Tenap pu ngaolan lüm shepupa me, hatüo COVID-19, hatüopa coronavirus pukpu hipak me, sokali kaiye, kahta ütam ja hüke-a doctor, hatüo medical officers ne hüke-a mok she yahyangki, hatüolan te, sokalilan-e, liquor ne mengpu jingne she, hatüo NSF, Nagaland Student Federation lan-e hatüopa te yonge yemongpe iman, hüke-a democratically, hüke-a protest ne menglak-e she, üno necessary action yahlak-e she ipu ngenang. Hangne she kema, hatüopa interview yahlak-a, general public khongkümpu shingyange, yahlak she, hüke-a, NSF lan-e hükepu hatüo china tamnang. Hüyangpoi sokali-e, üno court-o, hatüo COVID-19 hipak me, hüke iman-o, iman life sacrifice ne mengpu jingne she, iman te liquor ne menglak-o shunang ja she, court kaiye-o hüke i tampu ke-a, Naga sokali-e, iman to, hüke liquor ne meng tampu jingne she, NSF lan mong te yemeipu hatüo china tamnang. Tenap pu ngaolan peli shepupa me, yes, unknown number, hatüo number üla me, yoyo, jiji manshengpu kahta call ne mengpu te, hatüo me, yes she, ye ilak jingne she, yo jiji manshengpu kahta call ne meng kema, yes she ye ngaolak jingne she, hüke-a, tenyih online me hüke-a, yonge viral ne mengpu ngenang, tüo jingne she, yoi yeshingpu kahta phei ngaowan-e yes she yelak jingne she ipu ngenang. Hüyangpoi teman Naga ikhao ma shinnepa advance ne man mengpu ma, hüyangpoi mi kahtoknyu ikhao ma, ngao ngaiwayange, ngeno draw ne mengyang, üno ngao ngaopu kaiye hatüopa code word, hatüo use ne mengnang. Tüo jingne she, hüke, üno monglao monglao teman Naga-o advance ne menglak, tüo jingne she, hüyangpoi, unknown number me peipu kahta phei ngaowante, yes she, yelak jingne she, Anti Cyber Crime lan-e, hükepu china tamnang. Shingemanpalan-e, yes she yelak, yes she yelak jingne, unknown number me call ne mengpu te, hükepu china tamnang. December 21 tenappu ngaolan nga shepupa me, Dimapur area ao ordained ministers lan-o, hatüo NLTP Act, Naga kahtok me yu yeyaolak jingne she iman-o yonge, wongnange yonge, üno, hatüowa ye-ep ke meilak she, iman-o hüke ipu ngenang. Tüo jingne she, teman Konyak kahtalan, yep küm meilak ya, ep küm meilak, teman-o ja me, comments ne mengtu she, numan tu hatüopa ngaolan tongnang. December 21 tenappu ngaolan wok shepupa me Tuensang me phajam wiwi shepu ngaolan ja, hüke noksa ja me ngaipu kaiye, wangpeng 18 ngoipu puyong, non-local kahta she inang, hatüopa puyong-a ngaipu, wan ngaipu kaiye, hüke-e, jakke i-o tao me ninge liyangki sheyangki, hatüo puyong-a wishi shi kema, NAP, hatüo fourth grade me ngohpu, iye tao me ngohwa jam no, teman, hatüopa Tuensang sheko, Tuensang district me ngohpu sheko ja phei i-o chingyoyange citizenship pu yahyange, hüke-e, i ngohpeiyangki sheyangki, üme, menyih wan ngaipu me, 5:50 me, hüke-e, i-o hüke-e wan me jakke shuyangki she ipu no noksa inok toinan-o lanje totally hüke-e, jakke shuyangki she ipu hatüo china tamnang. Ünyu wan ngaiwante inok yupi jingshimlan yin taiye ngohyangki sheyangki tüo jingne Tuensang me ngohpu hatüopa OC ipu-a tüo hipak me wan ngaiwante iman yupi jingshimlan ülao yoiyoi jingte taipu yin kem aoyongpu ne, yin kem aoyonge taiye ngohyangki she ipu hatüo china tamnang. OC she kema officer in charge ngohnang, tüo jingne she, yeshinglan jingne she, shinglak jingne hatüopa full form-o itamnang. Tenappu ngaolan wok shepupa me, Koinonia Baptist Church lan-e hüke-e, yinkem aoyongpu lante iman chingshao phei shupu lampong me lakyange coffee, club, üne hüyange jam no hatüopa, tüophei hahlak an, snack shepu, hatüopa phepu hatüo china tamnang. Tüo jingne she, iman-e Christmas hipak me, kahta sheja jing sheta me, mongmei, nyipu sheta, mongmei sheta, hatüopa pei tamyangki hatüo Koinonia she minpu, Koinonia she minpu hatüopa Baptist Church lan-e toimei lingpu hatüo china tamnang. Ngoikülak hipak me, teman Konyak kahtalan-o hüke-o lingne ngang ha she, hatüopa-o china tamnang. Hüyange hatüo imante KBC she short me inang, iman-e hatüo December Army Camp hatüopa shao me, hatüopa shong me iman tanyange, napning tanpu-a, napning shom me ying u yingpu-a, yaning ante ngoi she hüke-e u yinge tamyangki sheyangki hatüopa Christmas jing. Jahei jate teikenpu haowe, wangshem haopu haowe, hüke-e iman-e action me hüke-e lingyangki shepu, hatüo china tamnang. Ngoikülak hipak me teman Konyak kahtalan-o yahkei she sha yejepa, teman-o phalak jingne nganglak yang she hatüo china tamnang. Tenappu ngaolan halan.